Red. Yellow. Red. Okay. Nadakpan. Okay. Tatlong doy na. Tatlong ha? Yellow. Green. Green. Yellow. Green. Yellow. Yan. Genre. Doy. Kuya Brent, bilisan mo. Okay. Yan. Okay na? Medyo mabilis ha? Sige. Okay, ready? Mabilis ha natin. Yellow. Red. Yellow. Nabili niyo pa eh. Nabili na pa. Ready? Ready na? Red. Yellow. Red. Green. Yellow. Green. Puro bulalata. Ready? Wala pa natatagal sa group 2. Green. Yellow. Green. Yellow. Green. Red. Okay. Yellow. Balis ka naman. Balis ka ta. Kuya Bren. Baliktad na naman. Ibaliktad na naman tan eh. Karon. Magamay na lang. Marami ba? 2, 4, 6. Wala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na lang. Dalawa ng kalaban. Hindi, dalawa. Red na lang. Okay. Yun ang kalaban nila oh. Pagkatang lang yung dalawa, pula na yung dalawa. Okay. Ready? Tapos. Red. Yellow. Red. Yellow. Red. Green. Yellow. Red. Green. Yellow. Ang galing. May laban. Baliktad. Mami na baliktad kay dua sila. Dalawang color na lang. Okay, dalawang color na lang. Okay. Gusto natin green. Kunti na lang si Red. Okay. Hindi, may twist. Pag sinabing yellow, sa red kayo pupunta. Okay ha? Oo. Mali, baliktad. Baliktad yan. Gets nyo? Sample. Okay, sabay mo na. Halimbawa, yellow. Yan, sa red kayo Sa red pupunta. na. Yellow. Mahirap Sa agad. red siya. Okay? Dalawa lang yan. Okay na, yes siya. Okay, ready? Red. Okay. Yellow. Mali na. May laban pa. Wait lang, anong Center. Wait, anong group? Group. Red and blue. Group 3. Group 2. Group. Ay, nag-iisang representative. Okay. Nag-iisang representative. Okay. Oh, yung bata tabi. Hindi, para masaya. Okay. Okay, go. Ay, closer pa. Yan. Okay, ready? Yellow. Red. Yellow. Okay. Hindi, natawa lang. Sakto man eh, yellow man eh. Ulit. Baliktad yung mga halimbawa. Sinabi ko, red. Dito sa yellow lang. Okay, ready? Close, kuya, close. Close. Okay. Ready?
Yellow. Red. Red. Oh. Wala na. Bawal yung mga ganon. Out na. Ganon lang, steady lang. Out na. Out na. Out na na, out na. Out na na. Dapat walang Okay. palilito pag nalito. Awa naman. Okay, palit kayo ng lugar. Palit kayo ng lugar. Yan. Palit naman na. Ha? Sentro. Close na, close. Ganun din ha. Pag sinabing yellow, red. Ha? Red. Yellow. Yellow. Red. Yellow.